Yayında seyir etiñiz, İşğalci mahkeme Refat Çubarovnı şaat olaraq sorğuğa çekme muracaatını red etti. Artek lagerinde eski musulman mezarlığı yerinde inşaat qurula. Parlament ukrain ve qırımtatar tillerinde teleradio yayınlarınıñ qısmını belgiledi. 269 za. Zakon prınyato. Vitayü, kolegi! Selâm aleyküm, efirde Zaman, bugün mayısnıñ 23-i ve Qırım işğaliniñ 1181-nci künü, studiyada Mavile Muhtarova çalışa. İşğalci mahkeme Refat Çubarovnı şaat olaraq sorğuğa çekme muracaatını red etti. Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygoz davasınıñ 117-nci mahkeme oturışında imaye şaatı Abduraman Egizni sorğuğa çekmege devam ettiler. O, 2014 senesi fevralniñ 26-sında Qırım parlamentiniñ binası ögünde keçken mitingde körgenlerini añlattı. Çiygoz o künü olğan qalabalıqlarnıñ teşkil etmesinde qabaatlana. Şaat bildirgenine köre, bazı bir Rusiye tarafdarı miting iştirakçileri ellerinde demir armaturaları ve tayaqlarnı saqlay ekenler. Miting bitken soñ, rus miting iştirakçileri turğan yerde çeşit şeylernen paket ve kesik patronnı körgen. Qırımnıñ işğalci prokuraturası Suleyman Kadırovğa qarşı taqiqatnı devam ettirdi. Kadırov taqiqatçı ile körüşüvge advokatı Edem Semedlâyev ile keldi. Qırımtatar milliy areketiniñ kefeli iştirakçisi Rusiye topraq bütünligini bozma çağıruvları yapmaqta qabaatlana. Bunıñ sebebi Kadırovnıñ Feysbukta qaldırğan izaatları oldı. Rusiye Federatsiyası Anayasasınıñ 51-nci maddesine esaslanıp, tanıqlıq bermege red ettik. Taqiqatçı soravğa yahşı azırlanğan, sualleri çoq edi. İnsan advokatsız kelecegi ve soravnı keçirip olacağına ümüt ete edi. Meni ekstremistler cedveline kirsetip, qaytqa qoyğanlar. Aprel ayında menim nefaqa karta ve esabımı blok ettiler. Pensionnuyu kartoçku, rasçötnıy sçöt. Gurzufta musulmanlarnıñ kemikleri üstünde Artek lageriniñ binası qurula. Yañı inşaat eski musulman mezarlığında peyda olacaq. Qabristan 1944 senesi qırımtatar sürgünliginden soñ baqılmadı. İşğalci akimiyet qurucılıq başlamasını bu sene qışta teklif etken edi. Gurzuf, eto na moment načala On doquzıncı asırnıñ başına Gurzuf qırımtatar köyü edi. Bu qırımtatar halqınıñ betine olğan tüküriktir, çünki mezarlıqnı bu yerde peyda olıp yaşağan tamır halqtan soramastan yoq eteler. Kogda kladbişça snosâtsa, kogda ne uçitıvayutsa interesı korennova naroda. Ay-Petri yaylasında qavehane saipleri inşaatlarnı bozıp qoymağa başladı. Yaqında yarımadanıñ işğalci akimiyeti yayladaki bütün qavehanelerniñ yıqılacağını ilân etti. Qavehane saipleri inşaat yerinde viranelerni körmekten qorqıp, binalardan eşyalarını çıqarmağa başladılar. İşğalci memuriyet tazminat olaraq 2 million 800 biñ ruble tölecegini vade etti. Lâkin iş adamları bu sermiya yarısını bile qarşılamay dep ayta. Мы построили кафе, потом сделали документы, тоже не бесплатно, за все это мы платили. Платили каждый год налоги. Qavehane qurıp, vesiqalarnı resmiyleştirdik, bu bedava degil edi, episine töledik. Er sene bergi töley edik. Bizde kanalizatsiya yoq dediler, bu yalan, çünki binanı qurğan vaqıt kanalizatsiyanı da qurdıq. Er bir vesiqamız bar. Bizlerni Rusiyege qoşqanlarından quvandıq, tertip olacağına ümüt ete edik, çünki Ukraina olğanı vaqıt qabarcılıq ilerley edi, endi ise işsiz qalacağımızdan közümiz qayttı. Kiyevde işğal etilgen Qırımnıñ kelecegi aqqında laf etildi. Bunıñnen beraber işğalden azat etme yolları muzakere etildi. Maydan zakordonnıh sprav ekspertleri sanktsiyalar ve qamaçav şaraitlerinde olğan yarımada yaşayışınıñ tedqiqat neticelerini taqdim etti. Qırımda mudafaa sanayıdan ğayrı diger sanayı olmaycağı belli. Qırımda turizm olmaycaq. Qırımda orta biznes inkişaf etmeycek. Qırımnıñ iqtisadiy kelecegi yoq. И та работа, которая, ну, более, скажем так, Qırım sakinlerinde qayda iş tapmaq degen sualler ep arta. Kelir taraftan kelişken iş olsa, bu işke Qırım sakini alınacaqmı ya da Rusiye qıtasından kelgen insanmı? Elbette, Rusiyeden kelgen kişide işke alınmaq içün fırsatları çoqça. То есть жители Крыма это как бы люди второго сорта. Одним из надефективних ключів Qırımnı Ukraina erkânına qaytarmaq içün semereli kilitlerden biri, muhtariyet statusı deñiştirilmesi. Qırımğa qırımtatarı öz-özüni belgilemeleri içün milliy-territorial muhtariyet statusı berilmeli. Национально-территориальной автономии як формы самовызначения крымско-татарского народа. Umumdevlet telekanallarında yayınlarnıñ 75 fayızı ukraince olacaq. Böyle bir qarar bugün Yuqarı Rada tarafından qabul etildi. Deputatlar halq vekili Refat Çubarovnıñ tekliflerini köz ögüne aldı. Qanun Ukrainanıñ tamır halqlarından biri olğan qırımtatar tilinde yayınlarnıñ inkişafını temin etmekte. 269 rey berildi, qanun qabul etildi. Hayırlı olsun, alğışlar! Qanun dört aydan soñ işke tüşürile. Bir yıl devamında Ukrainada azırlanğan yayınlar rusça olsa da, ukrain kvotası olaraq sayıla. Telekanallar ukrain tiline keçmesi içün vaqıt berile. Amma rus serialları aqqında laf ketmey. Ukrainada azırlanğan doqsan beşinci kvartal, Dizel-şou yayınları, endi azırlanğan yayınlar yani. Martnıñ on altısında halq deputatı Refat Çubarov qanunğa birinci oquvda qol tutmadı. O, qırımtatarca yayınlarınıñ qısqartılmasına yol bermeycek tüzetmeler kirsetmege çağırğan edi. Halq deputatı tamır halqlarnıñ tili devlet tili olaraq sayılmasında israr etti. Bu sefer Çubarov qanun leyhasına qol tuttı. Bu qanunda tamır halqlarnıñ tilleri qayd etile. Biz buña razımız. Komitet azaları, şu cümleden reisi Viktoriya Sümar ile beraber bu deñişmelerni azırlağan edik. O qabul etilgen soñ qırımtatarca yayınları Ukrainada devlet ukrain tilinen aynı seviyede inkişaf etecektir. Qanun işke tüşürilgen soñ, devlet tili ve tamır halqlarnıñ tillerinde yayınlar efirniñ 75 faizini teşkil etecektir, olardan eñ az otuzı ukraince olmalı. Lâle Ozerçuk, Taras Çup, Eldar Taraqtaş, Zaman, ATR. Moskva sakinleri Natalya Poklonskaya aqqında ne bile ve ne tüşüngenini ayttılar. Azatlıq Radiosınıñ Rusiye jurnalistleri işğal etilgen Qırımnıñ sabıq prokurorı ve Rusiye Devlet Dumasınıñ sözde deputatı aqqında neler belli olğanını soradı. Menimcesine, oña pek erte böyle bir mesülietli vazife buyurdılar, o azır degil. O pek mulâyim insan. Lâkin bizler er vaqıt tedaviylenmek kerekmiz. Bunda klinik alâmetleri körüne, em elverişli, em de Tañrı onı incıtqan. O populist pravoslav fikrini qorçalamağa tırışa. Men oña inanmayım. İslâm devleti ekstremist teşkilâtı Mançesterdeki terakt mesüliyetini öz boynuna aldı. Britaniya politsiyası canlı bomba olğanını tasdıqladı. Bunı Reuters agentligi bildire. Büyük Britaniyadaki Mançester Arena stadionında Amerika yırcısı Ariana Grandeniñ kontserti vaqtında patlav yüz berdi. Neticede 22 kişi elâk oldı, olarnıñ arasında balalar da bar, 59 insan yaralandı. Yırcınıñ mühlisleriniñ ekseriyeti balalar, onlarnen ana-babaları öz evlâtlarını qıdıralar. Olar içtimaiy ağlarda olarnıñ resimlerini yerleştirip, kimde bir de bir malümat olsa, yardım bermege rica eteler. Тепер немає сумнівів, що люди Манчестера та всієї Mançester sakinleri terror qurbanı olğanlarına şübe yoq. Terakt bizim eñ kiçik vatandaşlarımızğa qarşı yapıldı. Büyük Britaniyada olğan bu eñ büyük teraktlardan biridir. найгірших терористичних They would think that's a great name. Yaş, dülber, qabaatsız insanlarnı açuvlı işleri yürüşmegen insanlar tarafından öldürildi. Men olarnı canavar dep aytmam, çünki olar bu adnı begenir ediler. Men olarnı muvafaqiyetsiz insanlar dep adlandıram. Ayda 30 dollar. Qırımnı terk etmege mecbur olğan qırımtatar studentleri ve mektep talebeleri böyle bir yardım alacaq. Qırımtatar Milliy Meclisiniñ vekilleri 60 bala ve gençni saylap alacaqtır. Yardımnı Türkiyedeki qırımtatar diasporası toplay. Tafsilâtlıca Emine Halilniñ levhasında tarif etile. Kelecekte sponsor olacaq insanlarnı saba qavaltısına toplap leyha aqqında añlattılar. Yarımadanıñ işğalinden evel Türkiyeniñ qırımtatar dernekleri devamlı sürette Qırımda yaşağan ihtiyacı olğan qorantalarnıñ talebe balalarına maddiy yardımda buluna ediler. Qırım'ın işgali devam ediyor biliyorsunuz. Rusya tarafından işgal edildi. Ve oradaki vatandaşlarımız, vatan mücadelesi yapan kardeşlerimiz, elbette çocukları var, aileleri var. Eğitim almak istiyorlar. Nüfusumuzun çok yoğun bir nüfus yapısı olmadığı için eğitimimiz de önde ve üstte olmamız lazım. Türkiye'de büyük bir diaspora var. Yani yaşayan Kırımlılar var. İşte geride bıraktıklarımıza burs şeklinde bu desteğimizi sürdürebiliriz. Kırım bizim e, vatanımız. Büyüklerimiz oradan göç etmiş. Oradaki şartlar iyi olmadığı için çocukların da okuma ihtiyaçları var. Benim ata toprağım olduğu için oradaki soydaşlarımızın, kardeşlerimizin çocuklarını okutmak bizim boynumuzun borcu. Kırım'ın geleceği için eğitimli insana ihtiyacımız var. Eğitim çok önemli olduğu için de bu kampanyaya destek vermeye karar verdik. Yarımadanıñ işğalinden evel toplanğan paralarnı Qırımda dağıta ediler. Bu sefer ise leyhanıñ reberleri işğalden soñ Qırımnı mecburiy sürette terk etken mektep talebelerine qol tutmağa qarar berdiler. Oradaki Qırım Milliy Meclisiniñ önerci çocukları olacaq. Onlardaki gelecek olan taleplere göre çalışacaq. Bizim buradaki tek amacımız çocukların okuyan çocuklar olması, ihtiyacı olar olması ve okuduğu zaman da Qırım Milliy Meclisine destek olacaq, orada çalışacaq insanlar olması. Bununla ilgili broşürler hazırladık. Telefon, cep telefonlarına mesajla ulaşıyoruz. Ee, internet, internet sayfamız. Hani e, bunu bu yollarla e, duyurularımızı yapıyoruz. Milliy Meclis tarafından saylanğan oquyıcılar ve talebeler er ay otuzar dollar alacaqlar. Para yardımınıñ yiberilmesi ve alıcı tarafından alınması İstanbul qırımtatar dernegi tarafından diqqat ile taqip etilecek. Şimdilik maddiy yardımnı altmışqa yaqın talebe alacaq. Emine Halil, Vladlen Melnikov, Zaman, ATR, İstanbul. Yedi Quyu rayonında yoq etilgen köylerde doğğanlarnıñ hatırasına dua merasimi keçirildi. Bu sene onğa yaqın köyniñ köydeşleri Cermay Qaşıq köyünde körüşti. Yıl-yıldan köydeşler körüşüvi yoq etilgen farqlı köylerde ola. Sürgünlikten soñ boş qalğan köylerni bir qaç yıl devamında yoq etkenler. Toplaşqanlar hatırlağanına köre, sürgünlikten evel köyler Zengin eken. Ekinci cian cenki devamında istihbaratçı Alime Abdennanova Cermay Qaşıq köyünde partizan areketini başlağan edi. Köyde degende balaban köy bolğan bu Cermay Qaşıq degendiy, bunda şkolası bolğan, başqa neleri bolğan, episi degendiy şurası bolğan özüniñ bu yerde, selsoveti nesi, bu yerde menim babam Ocalıq etken. Mına biz turğan yerimiz şimdi cami bar edi bu yerde, şimdi caminiñ etrafında mezarlıq bar edi. Ekinci mezarlığı anav yerde, ana yerde özen öse, özenniñ artında bar edi balaban mezarlıq. Soñ kiçkeneki bir mezarlıq bar edi ana yerde. Doqsanıncı yıl babamnen birge sağa bir köyümni körseteyim de dep kelgen edik mında. Mına çölge Kirgende közü torlandı i bir neni, yeşillikni üzüp, ayttı, bu adı, govorit, Titaban, verblüjya stopa. Biz onı neden arşıp aşay edik, dey. O zamanda doquz obalı iyleri edi. O bek bay dep sayıla edi. Malları bar edi, atları bar edi, sıyırları bar edi. Şu Özbekistannıñ çöllerinden etken vaqtında bu yerleri o taqıl güzel yerler eken, Özbekistannıñ çöllerine qarağanda. Şunıñ içün memnun bolaman men bu yerlerge. A yüregim taşıy menim bulay etken yerlerde körip, bizim nelerimiz yaşağan. Bunıñnen yayınımız yekünlene. Efirni bugün yayını devam ete Ayder Mujdabayev ve İrina Romaliyskaya halq deputatı Georgiy Logvinskiy ile Avropa Şurası Parlament Assambleyasında Ukraina menfaatlarınıñ qorçalanması ve Qırımnıñ qaytarılmasını laf etecekler. Saytımızda ATR telekanalına abune oluñız, siziñ destegiñiz bizim içün müimdir. Körüşmek üzre.